Kei ngā manu taikō o te motu tēnā koutou katoa. Kua 50 tau te whakataetae kapa haka o te motu e kīia nei ko Te Matatini. Mai rānō i te whakataetae tuatahi i te tau 1972 i Rotorua me te 17 kapa i whakataetae i taua tau rā mō te ipu Duncan McIntyre, e hia mano tāngata kua tū ki te atamira o Te Matatini. I te tau 1982 ka haere te kapa toa o Te Matatini a Taniwharau ki Uropi, ā, i whai a Te Karere i a rātou. 10 tau i muri mai, ka tū he kapa hou ki te atamira ko Waka Huia te ingoa, ā, i eke panuku rātou i te maha o ngā whakataetae Te Matatini. I te tau 2002, ka riro i a Waihīrere tā rātou taitara toa tuarima, he kōmata hou i taua wā mō te maha o ngā taitara ki te kapa kotahi. I te tau 2011 ka whānau mai te ingoa Te Matatini, ā, ko te aronga matua ko te whakatairanga i te reo, ko te whakatairanga i te kapa haka, kia uru te tokomaha o Ngāi Tātou ki taua mahi. Ināianei ko Te Matatini te hui ahurea nui rawa atu o tēnei whenua katoa. Nā, nā te kōwhiori i ngā tau nei, kua tawhiti te noho a ngā kapa 50 i te atamira o Te Matatini. Hei ā kōkō ake nei ka rongo kōrero tātou i te kaiārahi i te kapa whakaihuwaka o te wā i a Kawariki Morgan o Ngā Tūmanako, engari e kare mā, tuatahi, anei rā te pūrongo a Tāroi Black. Ko te toto ka marini. Me te whakaheke tōtā. Ko wai ake, ko wai hīrere? Ki te whakahihiko he whakaaturana haka mo te 30 meneti. Neke atu i te 100 nā rōpū kua whakakanohi atu ki te whakataetae kapa haka o te motu mai rā anō i nā tau 70. Ā, kei te mārama hoki nā kaihaka i tōna otinā. O nā tau 50, 11 noa iho nā kapa kua toa, ko Waihīrere tētahi, e rima nā wā. Kua kore tawhiti atu i te matapuna, hoki mai ki te rere. This year was really hard because, you know, Waihīrere is only a little settlement and everybody, you know, everybody takes off to the cities to get employment and so on and so forth. Hoi anō, ehara i te mea me toa i a koe te Matatini. I'm happy now, it's all over. Happy bro. I whakatūria te hui i runa i nā mātāpono ki te whakawhānui i te ahurea o Aotearoa. Me te para i te huarahi mō nā mahi ā-rēhia kia eke ki taumata kē. E ai ki te heamana o Te Matatini a Herewini Parata, kua kite ia i nā hua a tōna iwi. Te kite i te hunga taitamariki e kaingākau ki ngā tikanga, ki ngā reo o ō rātou mātua, ō rātou tīpuna. Ka eke ki te whakatau kia tū tētahi hui hou mai anō i te tau 2019. Nā, e te iwi kāri kō atu i a Ngā Tūmanako mō te roa o te noho hei toa whakaihuwaka o Te Matatini inā koa rā nā te kōwhiori me te whakakorenga o te whakataetae i ngā tau nei kua 4 tau rātou e noho ana ki te taumata. Kia tahuri ake tātou ki te kaiārahi i a Ngā Tūmanako, ki a Kawariki Morgan e te rangatira, tēnā koe. Te Manahau, tēnā koe. E hoa, kua rangatira katoa mātou i tō taenga mai, ā, kei te pirangi au ki te haka i a ia tonu nei, inā te wana, inā te mana o te tangata kua tae mai nei, kua pirangi au ki te haka. E mahara ana au i te, i tō tūtanga ki Te Matatini, ā, mō ngā pūmanawa o Te Arawa. Huri taku wā o taku kitenga tuatahi i a koe, ngā whai anō e whai ana au i te kapa haka e tēnei rā tonu. Oh, kātahi te mihi, e, kei raro e putu ana i te pai o tēnā mihi. Engari, ā, kua tīmata koe ki te kōrero mō maharatanga ki Te Matatini i te wā e nohinohi ana koe. Ko wai ō tino kapa i taua wā? Ko wai ō tino kaihaka i taua wā? He aha ai? Well, kāre i tua atu i ngā kapa o te uru o Tāmaki Makaurau. Ko Te Rōpū Manutaki tērā, ko taku pāpā, Pāpā Pita tērā, ā, me te Waka Huia. Mahara tonu ana au i I te tūtanga a Waka Huia i te tau 96, ka waiata mai rātou, ka whakaeke mai rātou, ko Lion King te waiata. Koirā te, te wā tuatahi i kite au i te hanumitanga o taku ao Māori me te ao e noho nei au. Ka mau te wehi, ka mau te wehi. Ā, e kore hoki e wareware i au. I Rotorua tērā, ki taku moe o te tau 96. Tika rā, Tērā whakaeke Lion King, 94 ko Rangiwewehi me tā rātou whakaeke hou mai tawhiti. Tito mo te kapua. Kei te maumahara tonu tāua. Koirā hoki te pai o ngā kapa o taua wā rā. Kei te maumahara tonu tāua, tātou o tēnei whakatupuranga, ngā waiata i puta i ngā kapa i taua wā rā. Ko pēhea te whakaaweawe o Te Matatini i te ao Māori i ēnei tau 50 nei, otirā, pēhea nei te whakaaweawe o Te Matatini i a koe hei tangata? Ko te whakaawe ki a au nei, nā, nā Te Matatini te reo Māori i horapa whānui. Ehara i te mea me matatau koe ki te reo Māori ka uru koe, ka, ka rata koe ki te kapa haka. Kāo. Ka taea te katoa. Ā, nā te, nā te Matatini, oh, ko te Matatini he kauaka. He kauaka te kapa haka e rongo ai te auahatanga o te ao Māori, o te reo Māori. Ka kitea ko te, ko te karanga, ko te karakia, ko te whaikōrero, ko te waiata, ko te haka i te wāhi kotahi, i runga i te papa tūwaewae o te Matatini. Koirā te, te, te marae ātea o tō tātou ao Māori, ki reira whiu ai ngā kaupapa hei whakaaroaro mā te, mā tō tātou iwi, ka whiu ai ētahi tangata, ka whakanui ētahi, katoa ērā ngā kaupapa ka horahia ki mua i te aroaro o tō tātou iwi. Kāre he kauaka ki a au i tua atu i te kapa haka hei whakatairanga i te reo i ā tātou kōrero, i tō tātou, i ō tātou, ā tātou tikanga. Me te aha ia tāu e kōrero ana mō te horapa i Te Matatini te reo Māori ki te marea whānui ki ngā tōpito katoa o te motu nei. Kua rerekē te whakahaere i ngā kapa i ēnei rā, ki taku titiro, nā te mea i te wā i a mātou, i te tau 92, 94, 96, ko te reo Pākehā te reo whakahaere i a mātou. Engari āianei ka mātakitaki au i ngā rōpū pēnei i a koutou nei o Ngā Tūmanako, ko te whakatau ia, waiho te reo Pākehā ki te kēti, Kia kuhu mai koutou ki te ahurea o te kapa haka, ko te reo Māori te reo matua i konei, nē? Kei te tika tēnā, nē? Koirā te whāinga o ngā. Ko koutou, ngā raukura o ngā kura kaupapa Māori, kua hua, kua tīmata ki te whakahaere i ngā kapa. E ngana ana, e ngana ana kia rūmakina ngā kaihaka ki te reo Māori, ā, kaua noa iho he waiata Māori mō ngā 20 meneti i a koe i runga i te papatūwaewae, kāo, me, me, Me rumakina te kaihaka, kia mōhio ai ia ki tāna e waiata ana, ki tāna e haka ana. Nō reira, ā, wērā tā māua ko taku tuahine, a Reikura, taku tuakana, ā, tino, ā, ā, koe te wepu, ko au te mea awhiawhi i ia. Pēnei ia nei ki a koe, kawa, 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 ā, me pēnei kē, kawa. Engari koirā te ātaahua ki a au e te kapa haka. O ngā tūmanako, he, he, he rōpū haumaru e tipu ai ā mātou tamariki i roto tonu i te reo. Rawe, rawe. E hoa, 50 tau a Te Matatini iaianei, kapa haka, 50 tau. He aha ō wawata mō te kapa haka hei roto i ngā tau 50 kei mua i te aroaro? Kāre tua atu, kia hoki mai te manahau ki te papa tūwaewae. Kua mokemoke e hoa, kua mokemoke te papa tūwaewae i a au. Kua pau te wā, tērā, tērā. Kua hipa, kua tō te wā ki runga i au. Kia, kia haere tonu, kia haere tonu. Kia noho tāu i konei ā ngā 50 tau kei mua i te aroaro e kōrero ana mō te ora o te kapa haka hei kauaka kawe i ngā tikanga i te reo Māori, i tō tātou ahurea Māori ki te, ki te ao. Kei te mōhio koe āhea Te Matatini tū ai, ka rerekē rānei ngā whakahaere, kei te whiriwhiri tonu rānei? Kei te wāhi ngaro tērā. Ā, ka pai. Kei te wāhi ngaro tērā. Nō reira, nā runga anō i ngā pakeketanga o te wā, ngā pāhekeheketanga o te mate kōwhiori, kua, kua, kua tino taumaha te ao kapa haka. Kua roa te hararei. He mahi nui te, te whakakorikori i te rōpū kia, kia hoki mai ki te kapa haka. Engari, āe, ko te tūmanako ka tū hei te tau e tū mai nei ki roto tonu o Tāmaki Herenga Waka, Herenga Tangata. Tēnā koe. Kāre hoki koe i te amuamu nā te mea kua 4 tau koutou e noho ana i te taumata, oh, he pai noa iho, pai noa iho te 4 tau anō ki te taumata. Pai noa iho. Kāre koutou e amuamu. Mihi ana ki a koe e Kawariki, otirā, ko te mihi nui ki a koe, ko ō mahi nui i roto i te rāngai kapa haka, i roto i te reo, i roto i ngā kura kaupapa, ngā aha atu, ngā aha atu, e tae ki ngā para koe mō tātou. Nō reira, mihi nui atu ana ki a koe, Kawariki, kua rangatira a Te Karere i a koe, tēnei kaupapa te 50 tau o Te Matatini i a koe, nō reira, anei te mihi ki a koe, taku rangatira. Kawariki, tēnā koe. Tēnā koe.